Diyos marahay na aldaw po sa saindo mga tugang. Ngunyan, iyo po ay kasampulo na Domingo ning taon sa ordinaryong panahon. Siring man po iyo ang solemnidad kang banal na hawak asin dugo ni Kristo. Sa Santa Misa pong ini, sa tuyang idudulot sa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving, Nene del Rosario and family. Thanksgiving and safe travel of the family, offered by Doti Monte. Thanksgiving and birthday blessings and good health of Trevor Layton Ifert on his 5th birthday, offered by Mila Rubio. Thanksgiving Mass offered by Fe Bagadyong. Thanksgiving and special intentions of Baile, Matias, and Engero family. Thanksgiving offered by Arcilla family. Special intention for safe travel of Jerome Rodriguez being offered by Bunyag and Rodriguez family. For divine intervention of land dispute at Lidong, Hibago, Salugon, and Pawili being offered by Nene del Rosario. For divine guidance and enlightenment of Arnaldo II Bunyag, offered by Cindy Bunyag. For good health and safety of Maria Faye Donna and Biel Maria Rodriguez by Benang. For good health and safety of Carmen, Cindy, and Arnold Kirby Bunyag being offered by Benang Bunyag. For Lenny's safe travel. For complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salve Cabral and Te Bahamunde. For safety, protection, and good health of baby Justin and Eloise. Eternal repose for the soul of Arnaldo Bunyag being offered by Bunyag family. For eternal repose for the soul of Jaime, Nenita, Amado, Antonio, Elena, Silvia, Pilimon, and for all the souls in purgatory by Nene del Rosario. For the souls in purgatory by Lenny Atole. For the soul of Father Lorenzo Juan Harsha by Mila Rubio. Eternal repose for the souls of dead members of CRC and LLFCC. Eternal repose for the soul of Father Lorenzo Juan Harsha by Marilu Bendicio and family. For the soul of Lionel Lumbria, offered by Ining Lumbria. For the souls of Perfecto and Abelina, Rufino and Brigida, Josefina and Arnel. For the souls of Dominador, Juana, Juan, and Paula being offered by Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz and family. Sarong tinapay si Kristo sa Eucharistia bilang tinapay ning buhay. Ngunya na Domingo, sa tuyang siniselebrar ang katotoohan na ang tinapay asin arak sa sakramento, iyo ang tunay na hawak ning Diyos. Ipamibi niya to sa satuyang selebrasyon na ang pag-ako niya to kay Kristo sa Eucharistia, iyo ang magdara sa to sa buhay na pano ning pagkamuot. Ang satuya pong Santa Misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, formador sa Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos asin awiton taan awit sa pagpuon. Ang
Unan po niya to sa tuyan selebrasyon. Sa ngaran ka nama, kanaki, sin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pinapamuraway mi ka, pinamasalamatan mi ka, uli ka, dakula mo kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, sa mga kakamay. Kagurang na namin o Jesucristo, kagurang na Diyos mamibi kita. O Diyos, na sa makangangalas na sakramento nagwalat ka sa nin pagrumdom kan sa imong pasyon. Warasan namimibi kami na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawak asin dugo. Padagos ming mamatean sa mo an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay asin nagahade kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Ipinapahayag kang babasahon na si Yahweh dai nagpabaya sa mga Israelita sa paagi kang pagtao sa inda ning kakanon mantang yaon pasinda sa disyerto. Himateon tapo an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Deuteronomeo.
Girumduma si gabos na dalan na pinalakawan sa imo kan kagurangnan na sa imong Diyos. 40 taon na sa disyerto. Tanganing mapakumbaba ka, mabalo ka asin maaraman, kun ano ang yaon sa imong puso. Kun uutubon mo ang sa iyang mga tugon o dai. Pinakumbaba ka, ginutom ka, pinakakan ka kanmana na dai mo aram. Ni aram kan sa imong mga magurang. Tanganing ikapaaram sa imo, na bako sa tinapay sana mabubuhay ang tao, kundi sa gabos na minaluwas sa nguso kan kagurangnan, mabubuhay ang tao. Tibaad magdakula an sa imong payo, asin malingawan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos, na iyo sinagpaluwas sa imo, hali sa daga nin Ehipto, sa harong nin kaoripnan. Sinagpalakaw sa imo sa disyertong dakula, asin makatatakot, mahalas na marara, asin maamamatak. Pahangrona na mayo nin tubig, sinagpabulwak para sa imo nin tubig hali sa gapong selese. Sinagpakakan sa imo nin mana sa disyerto, na daiaram kan sa indong mga magurang. Tanganing pakumbabaon ka, asin tanganing baluon, para warasan ka nin karahayan sa katapusan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Pag-umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Magrukyaw ka, Jerusalem, sa kagurangnan. Mag-umaw ka sa Diyos mo, Seyon. Tapinakusog niya ang mga trangka kan sa imong mga pintuan. Benindisyonan niya ang sa imong mga kaakean sa laog mo. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ang sa imong mga sagkodan, ginigibo niyang katuninungan. Sa matinggas na trigo, binabasog ka. Sinusugo niya ang sa iyang mensahe sa daga. Asin makaskas na minadalagan ang sa iyang tataramon. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Inoosep ang sa iyang tataramon kihako. Ang sa iyang mga kabutan, asin mga pagbuot ki Israel. Dai niya ini ginigibo sa gabos na nasyon. Ang sa iyang patakaran, dai niya ipinapaisi sa iba. Alleluia. Pag umawon ang kagurangnan, Jerusalem. Ipinapahayag ni San Pablo, nakita minaako kan hawak ni Kristo. Iyo ini ang nagsasaro sa sato bilang komunidad na nagtutubod sa kagurangnan. Himateon tapo ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Anko pa kan bendisyon na binibindisyonan ta, bakong parupa kinabang iyan sa dugo ni Kristo? Ang tinapay na binabaak ta, bakong parupa kinabang iyan sa hawak ni Kristo? Huli ta saro sa na ang tinapay, saro sa nakitang hawak. Kita na dakol, ta kita gabos nakikisalo sa saro sa nang tinapay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukaw kamahal na baleta.
an kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ako ang tinapay na buhay na huminilig hali sa langit, an magkakankan tinapay na ini mabubuhay sagkod paman. Asin ang tinapay na sa kuyang itatao iyo ang sakong laman para sa buhay kan kinaban. Nagpa-iriwal-iwal ang mga Hudiyo na ansabi, paano kay ni sa to ikakapakakan an sa iyang laman? Kaya nagsabi si Jesus, Amen, Amen, nagsasabi ako sa indo, kung dahi nindo kakanon ang laman kan aki kan tawo, asin inumunan sa iyang dugo, mayo kamong buhay sa saindo. Ang nagkakakan kan sa kong laman, asin nag-iinom kan sa kong dugo, igwanin buhay na dahing kasagkuran. Asin bubuhayon ko siya liwat sa huring aldaw. Taan sa kong laman, tunay na kakanon, asinan sa kong dugo, tunay na inumon. Ang nagkakakan kan sa kong laman, asin nagiinom kan sa kong dugo, sako nagdadagos, asin ako sa iya. Siring na ako sinugo kan buhay na ama, asin ako nabubuhay huli kan ama. Siring man ang nagkakakan sako, siya mabubuhay huli sako. Ini ang tinapay na naghilig hali sa langit, bako siring kan kinakan kan mga magurang na nagadan. Ang nagkakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Marhay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Siguro po, ang halos kadaklan sa saindo, o kaya si iba, na dalan na ang pelikula na ang titulo, Survive. Ini base sa libro na may titulo Last Survivors of the Andes Mountains. Totoo po ining istorya na kung saan igwa nin 16 sa 45 pasahero na mga rugby players hali sa Uruguay nakaligtas sa plane crash sa maliputon na Andes Mountains for 70 or 72 days. Kan mayo na sindang kakanon, nagkakansinda kan bado, mga rubber shoes, asin dawa ngani itong mga laman kay itong mga sa indang kairibanan. Ginibuninda ini, tangani sa ng mabuhay, makaligtas. Duwa sa 16 na pasahero na ini, naglakaw, naghanap ning makakatabang sa sainda. Sin pakatapos ning siyam na aldaw na saindang pagbaklay, may nag-abot na tabang, asin na iligtas ining 16 na tawo. An istoryang ini nagpapahiling na an sa tuyang hawak nangangaiponin pagkakan. Siring man kay ni ang tinatawan doon sa satuyang selebrasyon ngunyan, lalo ng kadakol na ang naghahadit sa kakulangan nin pagkakan, magin nasyonal, lokal o kaya global. Totoo, kay puhan nin pagkakan kan satuyang hawak. Pero sa satuyang mga Kristiyanong Katoliko, igwa pa nin sarong klase nin pagkakan para sa satong kalag. Ngunyan iyo ang solemnidad kan banal na hawak asin dugo ni Kristo, an Corpus Christi. But sabihon, Body of Christ. An kakanon para sa satuyang kalag na satong inaako sa selebrasyon kan Eucharistia. Kan tinugdas ni Kristo an Eucharistia sa huring pamanggi, sinasabi niya na pirmi kitang magtiripon, bako sa na rumdumon siya, kundi makihiras kita sa pagkakankan sa iyang hawak
asin pag-inom kan sa iyang dugo. Kaya baga nga ni sabi niya, gibuhon nindo ini sa pagrumdom sako. Kung arog ka ini, nadawa na nakalipas na pirang taon, pirang gatos na taon o kaya rinibong taon, ako ining basta imbensyon kang simbahan o ideya kan sa tuyang Santo Papa, kundi malinaw na tugon ini kan sa tuyang kagurangnan bago siya nagadan. Pero ang maawot ni Kristo, napadago siyang maging present sa satuya, physically, bako sa nang ginigirumdum ta siya. Ini ang nagtutulod sa satuya gabos na mga paratubod, nasabuton an katukdoan kan simbahan sa inaapod niya to na the real presence of Christ in the Eucharist. Ang tunay na presensya ni Hesus Kristo sa Eucharistia. Igwada pong istorya ni sarong padi na hinapot ang sarong bubunyagan na adulto. Sabi niya, preparado ka na para sa imong bunyag na aakuon? Sabi kan adultong lalaki, yes, Father, prepare na gabos. May pulutan na kami, nakaandam naman ang caterer. Sabi kan padi, bako nga yan. I mean, spiritually, preparado ka na. Sabi kan lalaki sa iya, ay, yes, Father, preparado na kami. May beer, may whiskey, may rum, saka brandy. Sa Ebanghelyo mga tugang, nadangog niya to, na day paandam na akuon ang mensahe ni Kristo na kakanon an sa iyang laman, asin inumon an sa iyang dugo. Day iniandam akuon kan mga Hudeyo, na magin kondisyon, tangani na makamtan an buhay o an buhay na dayong kasagkuran. Hanggang ngunyan, arog kan mga Hudeyo kaito an iba sa sato, arog ka ini, an pag-iisip, nagaro, na aati o kaya day kayang halunon an katotohan na ini kan sa tuyang pagkatawo o kaya sabuton sa ngaran kan sa tuyang pagtubod. An akuon an hawak asin dugo ni Kristo, totoo, sarong misteryo na daita masabutan, alagad sa tung tinutubudan, asin isinasabuhay na pagtubod. Sa totoo mga tugang, ang pinakapunto kaining solemnidad na ini, kan Corpus Christi, iyo ang kamautan ni Kristo na kita magin saro sa saiya, asin danay na mabuhay siya sa satuya. An Eucharistia, bako sa nang simbolo, kundi ini ang totoong presensya nin sa tong kagurangnan sa tahaw niya to. Ipinapahiling ta ini sa oras na kita nagrurukyaw, kan sinasabitan niya to na an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. O kaya, sa lambang pagkakan kan ining tinapay, asin pag-inom kan kalis, an pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamarita niya mo, sagkod na ika magdatong. Lugod an sa tuyang debosyon, sa tunay na presensya nin kagurangnan sa Eucharistia, magdara sa sato na mamuot sa kinaban. An gabos sa satong pamibiasin debosyon, magin satong kusog na magin kitang marhay asin mamumuton na tawo. An sarong tawo na araw-aldaw nagaako kan hawak asin dugo ni Kristo, nagigin kaagid, kaparehas nin satuyang kagurangnan. Ngunyan, paano ta daw maipapahiling na nagigin buhay an presensya nin kagurangnan sa satuya kun kita minaako kan sayang hawak asin dugo? An enot, an pagpapamibi. An pagpapamibi niya to, danay na koneksyon niya to sa mahal na Diyos. Kakanon inikan sa tong kalag, kun mayong pamibi, nanluluya kita, nalalagalag, nauubusan, nin kusog, spiritually. We need prayer to nourish, sustain, and strengthen us in our journey to God's heart.
Ikaduha, an paggibo nin karahayan. Sa paagi kan sa tong mga marahay na gibo, nagiging konektado ang Dios sa kinakban. Asin ang kinakban sa Dios. Lugodan sa tong pagbaklay mapano nin marahay na gibo. Darahon ta permian sa tuyang pagtubod na dapat ihiras asin ang pagkamuot sa satong puso na sa huring paglakaw niya to pasiring ini sa puso nin Dios. Panghuri ang sakripisyo. Sa pagsasakripisyo, minarayo kita sa mga kinabano na kasiraman asin mga kariribukan. Ang pag-ayuno, disiplina sa satong hawak, asin iyo ang nagpapatalingkas sa satuya sa mga nakakalason, asin nakakapauripon kan satong hawak. Tangani na kita makapagbaklay na magin magian, pasiring sa puso nin Dios. Aram po nindo mga tugang makamurumundo, takadidiit sa satong mga Katoliko, ang nakakaapresyar kan kahalagahan, kan tinapay na inaako niya to sa selebrasyon kan Santa Misa. Linalaom na sa selebrasyon kaining solemnidad na ini kan Corpus Christi, kita magin bukas an isip na sabuton asin akoon sa satong buhay an importansya kan Eucharistia, dangan an kahalagahan na ini akoon nyato araal daw, bako sa natanganing pakabasugon ang satong kalag, kundi buhayon si Kristo na mahiling mismo kan iba, tanganing sa indaman na maihiras asin maisabuhay. Amen. Matindog na po. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Dios asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagselebrar kan kapiestahan kan banal na hawak asin dugo ni Kristo, masarig kitang mag-atubang sa presensya kan Ama, asin magdulot kan satong mga kamautan sa lambang pag-arang an satoy apon simbag, kagurangnan hinanyugaan samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Magtalubo sa pagpahalaga kan Eucharistia. Ang tinapay nin buhay,
sa pagselebrar kan Santa Misa na may tunay na pakasabot asin orog na kalodokan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos na pinabasog kan hawak asin dugo ni Kristo, magutob kan sa indang katungdan sa pagpaorog kan pagkamuot, katanosan asin katuninungan sa satong komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagahelang mag-ako sa Diyos ninranga para sa nagluluyang hawak, asin kaumayan para sa espiritong nalugadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganin ang mga gadan mag-ugma sa buhay na daing kasagkoran sa langit no nakahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit no nama, tinawan mo kami kan hawak asin dugo kan sa imong aki bilang kakanon, asin inumon sa samong paglakbay sa kinaban. Warasan na sa pagisumaro niya mo sa iya, magkasararo kami bilang mga membro kan sa imong hawak, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Thank you po. Diyan mo na lang. Thank you po. Thank you po. May alcohol po, pili makahagad kaya. Alcohol. Ano kumusta man na? Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang makakumanlugod kan Dios samang makakamhan. Ako man lugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kahiraking warasan sa imong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, na makangangalas na ipinapahayag kan mga idinulot na atang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkuran huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin dahing kasagkuran na padi sa pagtugdas kan forma nin danay na sakripisyo, enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas asin nagtugon sa mo na magdulot kaininin sa pagrumdum sa iya. Pag kinakanmi an sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog, asin pag iniinom mi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan.
Kaya kaibakan mga angeles asin arkangeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno nin kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos ning makaupo. Ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, pananan at pinagiging sa ngalan ng kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu-Kristo. Kan siya sa rugaring nyambot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkaganan mo, kagurangan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag, sakot na ikaw magato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat a pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ito mga ginigirumdum niya mo sa misang ini, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kay bana asin sa saya sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insirin sa langit. Ansa mo, kakalon sa rualda, agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Heso Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo, are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace. Maluhod po.
Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Manlugod ako kan hawak kasi ito. Hawak ni Kristo. Ang hawak ni Kristo. Hawak ni Kristo. Ikaw, Jesus, ang tinapay, ako'y pinaspasan, buhay na ganap ang saming kaloob at pagsasalo walang hanggan. Sanang buhay namin nawa'y matulad sa pag-aalay mo. Buhay na nahanang lubos sa mundong sa pag-ibig ay kapos. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay pinaspasan, inating inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Ikaw, Jesus, ang tinapay ng buhay pinaspasan, inating inialay. Buhay na ganap ang sa aming kaloob at pagsasalong walang hanggan. Matindog na po. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami gibuha kaming mabasog giraray kandaing sagkod na bunga kan sa imong pagka-Diyos na pinapaanino ngunyan sa pagisumaro kan mahal mong hawak asin dugo. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Sa tuya pong pasalamatan, namayokan sa tuyang selebrasyon, ngunya na aldaw, iyo po si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Siya po ang formador sa Holy Rosary Minor Seminary. Asin sa tuya pong mas sponsor, asin nagsirbi bilang choir, iyo po ang komunidad kang Adonai's Love. Salamat po sa inyo. Sa tuya pong mga nagbasa, asin sa tuyang akolito, salamat man po sa indo. Asin ang uya, sa misa pong ini, nakisumaros sa tuyang, salamat pong maray. Pasalamatan taman po ang management kang PBN Broadcasting Network, asin converge sa padagos na pag-ayre kan misa ning banwaan, na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9, asin Mahinanyog, okay,
FM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube, search lang po ang misa ning banwaan. Dai po paglingawan na i-like asin i-share sa satuyang mga kabisto, lalo na po sa mga nasa ibang lugar o nasyon, na dai nakaka-attender ning Santa Misa. Dakula pong pasasalamat asin matundog na po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo asin maghaganin bendisyon sa mahal na Dios. Ang Dios na makakamahan magbendisyon sa indo kan sa iyang pagkaherak asin magpabulos sa indo kan kaisipan ni nakakatalingkas na kadunungan. Amen. Danay kamong pakakanon sa aruganin pagtubod asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Biriko niyan sa indong mga lakad, pasiring sa iya, asin ipahiling nindo ang dalan nin katuninongan, asin pagkamuot. Amen. Asin ang bendisyon kan Dios na makakamhan, Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo maghilig, asin magdanay sa indo sagkod paman. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Diyos marinal daw po sa indo gabos, mga tugang. Marahinal daw man po.